Turabasuhuje. Uyu munsi ku itariki 3 z'ukwezi kwa mbere 2026 i Kinshasa habereye igikorwa gikomeye. Ingabo z'iki gihugu FARDC zerekanye abasirikare 7 b'u Rwanda hamwe n'abasivili 8 bakomoka mu bihugu byo mu karere. Aba bose bafatiwe ku rugamba M23 ihanganyemo n'igisirikare cya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. N'abasirikare berekanywe kuri uyu wa gatandatu nk'uko twari tubivuze. Waberekanye rero cyangwa se waruhagarariye igisirikare cya FARDC Lieutenant Colonel Mark Hazokai Monga, akaba ari umuyobozi wungirije ushinzwe itumanaho n'amakuru muri FARDC, akaba ari nawe ushinzwe ibikorwa by'ubutasi. Yavuze ko kwerekana aba basirikare cyangwa kuba abasirikare barafashwe ari ibimenyetso bishya bigaragaza ko u Rwanda rwagabye ibitero ku butaka bwa Kongo. Mu magambo ye yagize ati kuva iyi ntambara yatangira RDC yakomeje kugaragaza ibimenyetso ko yatewe n'u Rwanda. Uyu munsi FARDC yabahamagariye kubereka aba basirikare 7 b'u Rwanda n'aba basivili 8 bo mu karere bafatiwe ku rugamba. Kuba kugeza ubu Uvira, agace kari kure cyane y'imipaka y'u Rwanda, karigaruriwe, birerekana ko impamvu z'umutekano Kigali itanga ari ikinyoma cyambaye ubusa. Ahangaha yasobanuraga yuko u Rwanda rukomeje kugenda rwerekana ko ikibazo cy'umutekano gituruka ku hakurya y'imipaka yayo ndetse n'umupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ikibazo gikomeye, ariyo mpamvu kitagomba kwihanganirwa. Ikerekana cyane cyane abarwanyi ba FDLR kari ikibazo gikomeye, dore ko na perezida wa Kinshasa Felix Tshisekedi yakunze kugaragaza yuko ashobora kwifashisha abarwanyi agatera u Rwanda. Actualité CD yavuze ko uyu musirikare mukuru wa Kongo yakomeje avuga ko u Rwanda rudashaka gusa gutera Kongo, ahubwo rufite n'umugambi wo kwagura ikibazo mu karere kose rwifashishije abaturage b'ibindi bihugu. Ati biragaragara ko mu gukoresha abaturage b'ibindi bihugu n'imitwe yitwaje intwaro nka Red Tabara, u Rwanda rushaka guhindura iki kibazo cy'akarere kose. Nubwo hari umwanzuro 2773 w'akanama k'umutekano ka Loni ndetse n'amasezerano ya Washington yasinywe ku wa 4 Ukuboza 2025, u Rwanda ruracyafite ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo. Mu basivili berekanywe, Lieutenant Colonel Hazoka yavuze ko harimo umurundi wafatiwe Uvira. Uyu akaba ashinjwa gushyigikira iterabwoba rya M23 na Red Tabara. Undi murundi wafatiwe aho Uvira ashinjwa ubutasi no gukorana na M23 na Red Tabara, ndetse n'undi muntu wafatiwe Kinshasa ashinjwa ubutasi bw'inyeshyamba. Muri abo bafashwe kandi harimo abatanzania n'abagande. Ibi byose bije mu gihe Kinshasa na Kigali bikomeje kwitana ba mwana kuko tubahiriza amasezerano y'amahoro. Nubwo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yagize uruhare mu kwihutisha ibintu binyuze mu masezerano ya Washington, n'amasezerano yemewe na Perezida Tshisekedi ndetse na Paul Kagame, ibiganiro by'Doha ndetse buri guhuza Kinshasa na M23 kugeza ubu ngubu wavuga ko bitaratanga umusaruro ntiyababeshye, ndetse ibiganiro bya Doha byo birasa naho birimo kugenda bisubira hasi umunsi ku wundi. Ibiganiro byagomba kunganira ibyo Washington mu gukemura impamvu z'umwimerere z'amakimbirane nko kugarura ubutegetsi bwa leta no gusubiza mu buzima busanzwe imitwe yitwaje intwaro. Ibi byose bisa n'ibyahagaze. Nta ntambwe ifatika iraterwa kuva amasezerano yasinyirwa muri Qatar, ndetse n'imyanzuro myinshi yemejwe muri Mata ntirashyirwa mu bikorwa. Uku kudindira kwatumye imirwano yongera kubura hagati ya M23 bavuga ko ifashwa n'u Rwanda n'ingabo za leta ku bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Ibyo byose ariko ntabwo biratanga igisubizo kuko intambara ikomeje kugwamo abantu benshi ndetse ikangiza byinshi. Tukiri kuri ibyo ngibyo, reka tujye ku bitero bya drone byagabwe Masisi ku munsi w'ejo, ndetse turebe n'icyo umuryango w'abibumbye ubitangajeho. Umutwe wa M23 watangaje ko indege nto zitagira abapilote zizwi nka drone zo ku ruhande rwa leta zarashe kuri wa gatanu i Masisi centre zikica abaturage. Umuvugizi w'uwo mutwe Lawrence Kanyuka yatangaje ku rubuga rwa X ko izo ndege zarimo zirasaba ubuhumyi ahantu hatuwe n'abasivili. Yongeyeho koko ku mibare y'agateganyo 6 bapfuye abandi benshi bagakomereka. Igisirikare cya Kongo nta kintu kiratangaza kuri ibi byavuzwe na M23. BBC yabyanditse ntiyabashije kugenzura mu buryo bw'igenga byatangajwe na Lawrence Kanyuka. Ibi birego bije nyuma yuko uruhande rwa leta ku wa gatatu rwasohoye itangazo rishinja u Rwanda ibitero by'amabombe na drone kamikaze zira zitwa iz'ubwiyahuzi ku muhanda wa Kamanyura Uvira
ibi bitero ngo byishe abantu barenga 1500. Kinshasa ivuga ko u Rwanda ari rwo ruri inyuma y'umutwe wa M23. Ibyo leta y'u Rwanda ihakana ivuga ko yafashe gusa ingamba zo kwirinda. Ibirego byatangajwe na leta ya Kinshasa kuwa gatatu. Umutwe wa M23 wabihakanye mu itangazo wasohoye mu gitondo cyo kuwa gatanu, uvuga ko ahubwo ubwo bwicanyi bwabaye muri ako gace bwakozwe n'uruhande rw'ingabo za leta n'abafatanyabikorwa bayo. Ku bwicanyi M23 ivuga ko bwakozwe kuwa gatanu igashinja drone zo ku ruhande rwa leta. Kanyuka yatangaje amashusho n'amafoto arimo abantu bashobora kuba bapfuye barimo umugore n'umwana muto. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere 2024 nibwo umutwe wa M23 wafashe Masisi Centre hamwe n'ibice byinshi bigize teritwari ya Masisi y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Uruhande rwa Kinshasa n'urwa M23 bakomeje ubushyamirane, gushinjanya amabi n'imirwano mu turere turi mu majyepfo y'umujyi wa Uvira mu ntara ya Kivu y'Epfo. Ni nyuma y'uko kugeza ubu ibiganiro by'Idoha muri Qatar bigamije kugera ku mahoro hagati y'izi mpande zombi bisa naho byahagaze, kandi amasezerano ya Washington hagati ya Perezida Paul Kagame na Felix Tshisekedi wa Kongo akaba atarubahirizwa kugeza ubu. Muri iki cyumweru gishize umukuru w'umutwe wa M23 yumvikanye avuga ko nta wundi mugambi bafite uretse gutsinda intambara mu rugamba, avuga ko barimo rwo kubohora Kongo nini yose. Mu gihe wari umuvugizi w'igisirikare cya Kongo nawe aherutse kumvikana avuga ko bagomba kurwana kugeza babahoye ahantu hose hafashwe na M23. Izo drone rero zarashe ku baturage Masisi. Hari icyo umuryango w'abibumbye uhise ubitangazaho. Ibyo utangaje binyuze mu butumwa bwawo buri hariya muri Kivu y'Amajyaruguru MONUSCO. Bukaba rero MONUSCO yanenze ibyo bitero. MONUSCO ikaba yanditse yuko yamaganye yivuye inyuma ibitero nk'ibyo ngibyo bya drone byabaye Masisi, ndetse ikanenga kuba ibyo bitero byarabaye bikibasira abaturage b'abasivili ndetse n'ibindi bikorwa remezo by'abasivili. Médecins Sans Frontières ivuga yuko abantu 42 bakomenekejwe n'ibyo bitero, harimo noneho n'abandi bapfuye, bose bakaba bari mu bitaro hariya muri Masisi. MONUSCO igahamagarira impande zombi kubaha agahenge ndetse no kubaha uburenganzira bwa muntu buteganywa n'amasezerano mpuzamahanga ndetse n'inandi masezerano yose y'amahoro arimo gushyirwaho kugira ngo umwuka mubi uhagarare. MONUSCO kandi yasabye yuko habaho ubugenzuzi bwigenga bugamije kureba mu by'ukuri ninde ufite uruhare muri ibyo bitero bya drone birimo kwica abaturage batandukanye hariya muri Masisi ndetse no mu bindi bice bitandukanye. Ibyo ngibyo nibyo MONUSCO yatangaje ivuga yuko mu by'ukuri yamaganye ibyo bitero. Reka rero twambuke turebe hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngira ngo icyari kibyimbye cyamenetse. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yategetse igisirikare kugaba ibitero kuri Venezuela ndetse no ku murwa mukuru wayo Caracas no ku bigo bya gisirikare. Nyuma anatangaza ko bataye muri yombe Perezida Maduro w'iki gihugu cya Venezuela. Ibi nibyo bitero bya mbere bikomeye Amerika ikoze ku mugabane wa Amerika y'Epfo kuva nyuma y'intambara y'ubutita mu myaka y'1990. Ibitero bya Amerika byatumye abaturage b'iki gihugu bashya ubwoba, ndetse bigitangira Perezida Nicolas Maduro yamaganye ubushotoranyi bwa gisirikare bwa Amerika kandi atangaza ibihe bidasanzwe mu gihugu. Amashusho yerekanye umwotsi mwinshi uzamuka mu bice bitandukanye by'umurwa mukuru Caracas. Umwe mu babonye ibi bitero yabwiye BBC ati umutima wanjye wari mutera cyane n'amaguru yanjye arimo gutitira. Ibi bibaye nyuma yuko ibihugu byombi bimaze iminsi bishyamiranye, ahanini kubera ibirego Washington ishinja Caracas byo gushyigikira ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge. Amerika ikaba yamaze gutangaza ko yafashe Perezida Nicolas Maduro ndetse n'umugore we. Perezida Trump yavuze ko Amerika yagabye ibitero bikomeye kuri Venezuela kandi yafashe umutegetsi wayo Perezida Nicolas Maduro n'umugore we. Ibi yabitangaje ku rubuga rwa Truth Social, anemeza ko nyuma yo gufatwa kwa Maduro yahise avanwa mu gihugu n'indege. Kugeza ubu nguri ko Donald Trump yatangaje niba hari aho Maduro yaba yamujyanye cyangwa se aho aherereye mu ngubu ntabwo haramenyekana. Trump yongeyeho ko ibikorwa byakozwe bigendanye no kubahiriza amategeko ya Amerika. Yongeraho ko baza gutanga amakuru arambuye mu kiganiro n'abanyamakuru ku rugo rwe Mar-a-Lago muri leta ya Florida. Amerika yari yarashyizeho miliyoni 50 z'amadolari nk'igihembo cy'uwafasha mu guta muri yombi Perezida Nicolas Maduro.
leta ntizi aho Maduro aherereye. Visi Perezida wa Venezuela Delcy Rodriguez amaze kugira icyo atangaza. Madame Delcy yavuze ko guverinoma itazi aho Perezida Maduro cyangwa umugore we Cilia Flores baherereye. Yongeyeho ko guverinoma irimo gusaba ikimenyetso ko bariho aka kanya gitanzwe nabo. Birimo gukekwa ko abakomando ba Delta cyangwa se Special Force ya Amerika baba binjiye mu murwa mukuru bagashimuta Perezida n'umugore we, ibintu tutigeze tubona mbere yuko ibi bihe bibi bitangira cyangwa se mu bihe bya vuba. Ntago Perezida n'umugore bigeze bashimutanwa. Ibi bisa n'ibiheruka mu 1989 ubwo umutwe w'ingabo zidasanzwe za Amerika winjiraga muri Panama ugashimuta Perezida w'iki gihugu Manuel Noriega. Noneho turebe ni gute byageze ahangaha kugira ngo bigere aho Perezida Maduro atabwa muri yombi. Mu mezi ashize habanje ibitero by'indege ku mato anyaruka cyane mu mazi ya Venezuela ashinjwa na Amerika gutwara ibiyobyabwenge. Byagukiye mu karere k'uburasirazuba bwa Caraïbe mu nyanja ya Pacifique n'ahandi, abantu 110 kugeza ubu barishwe. Mu gihe cya Noheli Trump yakomoje ku bitero bya mbere byo ku butaka. Nta makuru arambuye arasohoka kuri ibi bitero, ariko ibya mbere byakozwe muri leta ya Zulia, imwe mu zikungaye ku bitoro muri Venezuela. Ku wa kane Perezida Maduro yavuze ko yiteguye ibiganiro na Amerika ku bucuruzi bw'ibiyobyabwenge n'ibitoro ahariho hose n'igihe cyose Amerika yashaka. Muri icyo kiganiro kuri televiziyo y'igihugu, Maduro yirinze kandi gusubiza ku magambo ya Donald Trump ko Amerika yari yarashe ku cyambu cyo muri Venezuela. Cyari igitero cya mbere ku butaka bw'iki gihugu bivuga ko cyakozwe na CIA. Iminsi mike mbere y'ikiganiro cya Maduro, Trump yari yavuze ko Amerika yarashe ahantu amato ahagarara, avuga ko habaye guturika gukomeye ariho bapakirira ibiyobyabwenge muri ayo mato. Ese ingaruka ni izihe? Kugeza ubu tuzi ko Venezuela yasohoye itangazo ko ibi bitero byakozwe na leta ya Amerika. Iryo tangazo risaba kandi abashyigikiye leta bose mu gihugu guhaguruka bakayifasha kuva ku nzego zose bagafasha leta. Kuri uru rugero, Maduro arimo gukora icyo benshi biteze, gusaba inshuti ze z'abasosiyaliste kugira ngo bamutabare, nibura bamukize aya menyo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze kwinjiramo. Nubwo bisa naho bigoye, Perezida Maduro rero nawe akaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika wavuga yuko zimwivuganye, ntabwo yababeshye. Twongere dusubire.